Bali tu, bali tu, bali tu. Bali. Bali tu. 57. Duit surang. Lapar habis. Jangan lupa, tetap di Beni Budaya KLM. Sama awak kok. Oh, si Kumbang. Gulai jariang sana. Gulai jariang, samba nan bajariang. Habis makan gulai jariang, bayia. Angoknyo tu. Woyo. Baik, sahabat semua, sebelum melanjutkan menonton video ini, silakan di-subscribe channel saya ini dan diklik ikon loncengnya. Terima kasih. Pandi, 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 Pandi. Kalam, kalam. 57. Duit surang. Ya. Lapar habis. Ya. Betul. Tapi kau sama-sama makan ya. Sama-sama. Awak yo lo nah, awak yo lo nah. Awak yo lo nah. Jawi-jawi duo. Iyo. Asa boy. Makasih. Iyo. Maju buset. Awak yoi. Bos, asik zaman. Jadi di apa, di Pantai Gandoriah tu ado nasi sek. Dulu 1000 kanyang. Yo. Eh, Pandi ngalang-ngalang, eh. Limo alek, yo. Deh. Salah lauak, limo incek. Yo. Hargonyo 5000. Yo. Nah, rasonyo lamak bana. Yo. Oke. Iko dari Karambia, yo. Karambia, ya. Karambia Cukia. Karambia. Lai tahu Karambia Cukia? Oh, iyo, iyo, iyo. Oh, Cukia, lai tahu Cukia? Untuk berjuang Indonesia maju. Indonesia maju. Majulah Minangkabau, majulah Indonesia. Beni Budaya KLM. Iko langsung, oh, iko langsung, langsung dicicipi. Yo. Angek lai. Buka je dah. Oh, kawan. Tolong, tolong, tolong. Jadi, kuliner dari Ranah Minang tu, yo bana basuah dan lamak bana. Nomor satu di dunia. Nomor satu di dunia, randang. Randang. Cubo cari di Google. Ayo. Dan juga banyak lagi, ado salah lauak, ado gulai sampadeh, ado gulai jariang, ado iko salah satunyo iko. Iko lauak apo? Ikan baka, nila, nila. Ikan baka nila. Iko bumbunyo yo bana lamak ko. Eh, oh. Masa, boy. Makasih. Gulai jariang sana. Gulai jariang, samba nan bajariang. Habis makan gulai jariang, bayia. Angoknyo tu. Woyo. Tapi siko lain apo baunyo? Iyo, iko, iko. Agak beda. Jadi iko beda, manih bana ya. Iya. Makan dulu, setelah ngerjain Bang Aldi Taher buat ngipas-ngipas ya kan. Sampai lupa ngipas sendiri-sendiri. Dan juga nanti ada. Oke, tetap di Beni Budaya Channel dan Mulifa Channel. Ah, Mulifa siko, ah. Itu juga merupakan suatu kebanggaan bagi kami, seorang Bunda Aldi Taher dapat hadir menikmati santap malam yang mudah-mudahan ini bukan pertama dan juga yang terakhir. Karena bagaimanapun, Pondok Basuduri Bupati ini merupakan satu-satunya tongkrongan urang Minang nan ada di perantauan. Sesuai dengan tema yang untuk kami. di rantau raso di kampuang. Jadi budaya GMPR. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Kini ambo lagi basamo jo dunsanak awak sadonyo, iko YouTube. Iko Guru Besar Panca Suci, iko mamak awak. Terus, jadi ayat pertama yang turun pada Baginda Rasulullah adalah Iqra, bacalah. Jadi, sia nan baco Al-Quran, insya Allah, Allah lindungi dari godaan setan dan iblis yang terkutuk. Dan insya Allah kita basamo ngumpul lagi di surga Allah. Amin, ya Allah. Badan sehat, dan insya Allah berkah. Berkah untuk urang Minang tercinta.